kinya yung aming kakanakan dito man na antiyon. Tatangaal daw dito nga video inaramid ko tanan. Nagadoti request kinya ang agaramid ang tikas nga video nga agunget. Tamudan antiyo nga ikat nalayng agunget. Hanmet. Nalayng agunget dagit itatao nga deserve damat ni mapagungutan. Iso nga kanya amoy yung dagit na video nga na raramid ko nga umun-una. Pura gung ungat na antiyo kung kunay nga. Siyempre at deserve yung mat nga mapagungutan nga rod niya. Tatangaal daw agaramid ang ti video nga bagbagaan nga pagungtan dagitoy pulpulong ti kakaanaka nga nagre-request kinya dagitoy inayo amayo dagito ubing nga nalaing nga ag ML Mobile Legends nga rod data Mobile Legends ay ayam game data iti cellphone nga makapaadik niya kat nagsasadot kayo kano nang kay kano nga tumultulong ni tababalayo nang kay kano makatrabaho kan bim mababa kano dagita grades yun ay na may baga lang kanya kakaanakan agkuti kayo hala nga da agpatpatubo ti urmot ti amoyo narigat ti biyag ti Nagan na iyo, panunutin nyo niya para kinya ito pampanunutan dalaang. Day tama la, agpagpatubo ti urmo, aramidin nyo. Nag-iayam ti. Isabi nyo day nga vision ka, when vision day ta, kira nyo ubing kayo pilang ada vision nga, agayayam ti ko, kakastay niya ba day ta Mobile Legend nga, bagbagay da kita. Hanggang mo day tahanan mo na, anti day ta nga Mobile Legend nga, ayam. Isabi nyo lang day ta, makadadaal ti panagadal yung importante ta. Ti panagadal, importante day ta. Nya, sabi niyo, tani baka ma-first kill ka dita, ma-second kill ko kayo, double kill kung kunak tumanon. Nya, iwasan nyo, tikas na nga panag-iayam, ang mo dayta. Nya, ba dayta, arta ba Esmeralda, kakasta ba Egusyon, sino ba dagita arta? Isabi niyo nga talaga niya, tani baka ma-triple kill ka nga talaga, baka ma-minyak kayo pa, maki-DA kayo dita, kunak tuma, nya. Matikman amo no yung tipakad adika nyo dayta nga ay ayam. Iya ba dayta inya ti madadalyo ba dita? Nga ay ayam. Kung matamo dayta nga ayam, iya maadalyo dita tank, maadalyo dita. Kwa assassin kada marksman. Inya dagita madadalyo, di ba? Inya ba dayta nga ay ayam kung gamin nga mo dayta Nya data agarami munton account. Madihan ko nga talaga amo dayta nga ay ayam ta. Hangkumat nga napadpadas pay dayta nga ay ayam kan hangkumat amon nya ti arata nga ay ayam. Nya dagita ba dabati grok na dayta nga ay ayam, Uranus. Sino ba ti ni Masha paborito yo, kabuteng yo, oray pati ni Ling. Nya ba dayta nga ahang ko talaga amo dayta nga ayam hangkupat nga rod nga ay ayaman dayta nya. Iso nga sige nga talaga ay naapo ko naktumak gamin. Maban kayo nga talaga dito ay YouTube account ko no talaga nga ad-addict ka ti Mobile Legend nga dayta no nya ba dayta nga Mobile Legend maban kayo nga talaga kung naktumat gami baka ma-kill death assist kayo nga talaga kung naktumat ni nung kayo nga agsarsardang dita i-report kayo nga talaga no AFK kayo maumakin niya yo isang algyo ko na kinyayo isabi nyo daytan adal ti panunutin nyo nya at awan mal-alala yun dita nga ayam hang kayo nga ag-improve iti bibiyag yo nga ro ako mo talaga dayta nga anya ba dayta nga ayam aya Diyos ko dapat i-support na dayta kan mage lipatan nyo dayta nga ayam ko nakto magamin nya tangko nga mo dayta nga ayam awan man ti ka idea dayta nga ayam no nya dayta nga ani bagbagay mo Mobile Legends isardang nyo daytan kaanakan nga rod nya tanong nga gungat ng tiyo nya sige nga rod bye. A few minutes later. Sige kamat kabutang na mga rod ha sige mga masidad ka daw First blood. patayan ka sige man matay kayo may kidto namanan sige man Enemy. try ka mga rod kabutang na ha kabutang na malangan sal ay bulldog may kato sige Spree. trustog ka animalis ka maderdar ka kung nakto magamin